Hello, welcome back to my YouTube channel. Kardom kadokave aphanta. Adap jongsi kelang pulote good morning. Arni ingsam pulote good evening. Kadokave aphanta, neli video ta kevan viar jiting olo. Si pini asapso video bonai chomji pu, asapso special chat ho pini, madam atum a-birthday ta ho. Mane nangdun tha, kam nangcherap tha pu, kam cherapdun lasi. Neta ene duk pakejoi relo pini video si bonai pon chompo pulo lasi. Nanglang tha, kadokave ta video bonai neta jiting olo. Lapen chorolo neliphan nanglangdun atum aphan anta. Lam ta ningje thedetlo, non ne video bonai neta jiting olo, sami ri along boiler do, nangke him ta do, lalo ya. Lasi chorolo, nanglangdun pulo lasi, chorolo mane thalang. Damri tha op neli non lamsote Hemphu Resort tong ho, non mane kedamji helo o lasi ne un-an ne pini video nangpaklang ponji aphan bor-ipo. Lasi skip rinoi video abang, nonsi kecheng lang, palang mechet chetji aphansi kebor-i do, lasi nanglang bom ante non hem damlang, hem dam te laso pu ta thadang lang, pipine dolang ho ne klem ni, nangpaklang pon bompo dei, ha kumarli. Padap pen video angthun lo ne non direct si dak. Nani pirtheng le rok la diam phang. Om phang, lapung lang oi, lapung lang oi. Lapung lang oi, lapung lang oi. Lapung lang oi. So, padap pen bonai bom, bonai bom lo dak seng le rok lo jo. Koson pen ne chichini detlo. Hemphu Resort. Hemphu Resort alongsi do, ke dak san choji pu ya lo padap e. Hem pen ta nangchoche dak san chopo ansi hem chedampo. Pini ke kejoi lo arni abang e joi longle mati dei. Lasi pini joipo. Solo handi langme ma. Non ne sar pen itum mane Hemphu Resort along kodak pipi si kelang me ason do ma. Nangpaklang dampo. Nangtum ta vangtha. Langmesen san. West Karbi Anglong. West Karbi Anglong. Pen bazar pen ko-an lo. 32, 3 kilometers. An do la. Dei. Pen tovar ta mepik lo. Tovar mepik lo non ne. Choro ren e. Lake hai. Lake Singlongphar ta hai phok sa Singlongphar. Cheng MAC. Choro lo. Athe tovar ta mesen pute kedam me vang ta asapso joi cha do, joi o ason lo, joi o lo. Rit ta do yo. Yo. Ekdom. Mane sok kachirim lap lo sita. Lap lo. Elong, elong pen nangpaklang ponpo dei ha. Son nang yu, ning cheparong pulote. Thamphang, pachat pengoi. Hai, hai. Rengme ma reng no Hamphang. Hamphang punglang imang lang le ho. Ya. Lasi a-birthday ta komat birthday neta chinine lang ke lapu inini masing dunjui. Non lam sute video ta bonai hai hedet tahai arleng kadopikji. Non ko selam ta ningje-etpo, mo lam lam ta ningje-et tahai. Anke mat birthday ma sarang patha nang, asapso sarphan ni arju ponpo. Birthday kali nang seta pos, mane prepon pu ya the. Ah, la sarang mane patha. Bang hini ni party pirapet pu ya le. Anke nephan ta video bonai tha pu ta sarsinai pu anke laphan choro vek ni pu pite ne video ta bonai ni lo. So subscribe Malong Kiri Official. Jo. La-an lo nephan achinghon. Lasi subscribe nangpo dei. Please do come. Please do come, Hemphu Resorts, Hamren, West Karbi Anglong. Yo. Kodak ma di machin lo. Langme di sir? Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yo. Cholo bo. Mo pen cameraman la. Kenangsot. Dak Hemphu Resort Hamren along nangkejui. Jo. Dak ke hemtap, traditional hemtap lo. Anta jo. Nanglitum ta vang-o. Risk pik dei sta. Risk o. Tangte. I'm still young. Yo, sare yang ulang ta. Yang ta yang ulang aji ta me-o ya. Toilet ta bonai bomlo. Non si bonai bom lang. Kecho kejun abang ke, itum kadokave ta kachepangthir abang ke, kenangsot apot methang si chopo, monit atum ke anuttin ta chodet jundet apot. Dustbin abang kebi do, lahai along si itum methang adim lo. Lahai along si bi nangpo. Chevar jamjedet pen mane lahai along jo dustbin along ke ithang ta ave ke jo. Jo, arlo ke thang ta ave. Lahai along abang si ke lahai bottle ta do, pine plastic lahai ta. Lake varni adim abang varthu the. Lake var nangne adim abang varthu. Lasi lason abang chokchelo, methang si pa clean nangpo, jo, lahai along abang ke varthu jo, lasi. Methang adim, itum adim along ason itum ke ning arong meme alam lo. Toko, thantha, inut pen ko-an anlo dak kevanglo te? Inut pen sika kep. Inut pen sika kep. Jongsi gari ba arlo pondet pulote? Lake two wheeler atum abang ke 10. 10, ke four wheeler atum abang ke? 20. Dumper atum vangve bu? Vangve. JCB do menta? Vangve. Jo, laso avarsai ta do, Google Pay ta do. Kecho ason ta dak longji, ta dak kecho ason longji abang ke lahai anchotji ho. Biar pen chevan-et si keme dak ke. Anke hor ta do di. Hor er ta do ma ko? Hor er abang ke avedet. Hor lok chot di. Hor lok chot na ho dei. Nangpachinilo mo vang pusta. Dak ke ning chethe nangji ke. Lahai do. Lang do. Vuti pumpum ni do. Ke hala anchot. Dak ke dei.